Tuchun ni kan biakmi kan Pathian kan thangṭhatṭinak le kan biaknak ah mah le umnak hmun tein a rak i telmi zumtu pakhat cio nan cungah Pathian daihnak um ko seh ti kha hmasabik ah van chim ka duhmi a si. A si ahcun tuchun ni ah kai thimmi Baibal caang hmun hnih ah a ummi cucu ka rak rel hmasa lai. A pakhatnak cu phungchimtu dal khat caang hnihnak zawn hi a si. Pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte, zeizong vialte hi pakpalawng an si ko tiah phungchimtu nih a ti. Hmun hnihnak i kai thimmi Baibal caang cu Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khatnak zawn hi a si. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Hika zawn te ah hin van nolh ṭhan ka duhmi cu Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Hi zawn te hi tuchun ni ah hin hmunkhat tiah thuk deuh in ruatṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo tiah Khrih Jesuh a kan khamhtu nih a kan cawnpiaknak a si, a kan chimhmi bia a si. Zumtu pakhat cio kan nunnak hi a thar in kan ruat ṭhan hna lai. Hmailei kar kan hlannak ah zeitindah Pathian he kan i pehtlaihnak a sining awk a si timi kha tuchun ni ah hin thuk deuh kau deuh in kan ruat ṭi hna lai tiah ka hin sawm kan duh hna. I nan theih cio bantukin atu lio caan cu innchung te ah i hren caan a si. Zawtnak ṭhalo pulrai a tlun lio a si caah a si. Hi zawtnak ṭhalo pulrai hi kannih Australia lei biatak te kan van theih le a van luh cozah lei in thawng kan thanh hi March thla a cheu hrawng khan a si. Makha hlan vialte kan nunnak kha tuchun ni ah hin reflection zohṭhannak hi ngei hna usih tiah ka duhmi a si. Hi pulrai zawtnak hi fawi tukin mi i chawnh khawhmi a si. Mi an thi thluahmah, ṭih a nung taktak. Vawleicung hmunkip kakip ah atu hi a lawn thluahmah. Cucaah hin innchung ah hin kan i hren khumh lai timi a rak um hlan ah zei bantuk nunnak dah kan rak neih? Kha kan nunnak ṭhing te kha tawi tein van zoh ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Kha lio caan kan nunnak ah hika Australia ram i a ummi vialte hna kan nunnak ah cun cacawn nikhat ni van phan rian a ṭuanmi hna rian an ṭuan ah an kal ko hna. Sianginn a kaimi hna zong cacawn ah siang tiah kal cio a si i inn ah hin a um a ṭhu dir sawhmi tiah khan cun nu le ngakchia mitlawm deuh kha an si hna. Chun he zan he zalong taktak in motor kan i mong, dawr kan kai, kan leng, kan duhnak hmun paoh ah khan kan lut, kan chuak, kan tlongleng hna. Zeihmanh khamnak a um lo, hnahnawhnak a um lo. Kanmah le kan duhmi kha kan duh caan te ah khan kan tuah kho cio hna. Kha lio caan ah khan zumtu pakhat cio kan nunnak kha kan zoh ve ṭhan a si ah nizarh ni van phan Bawipa ni a si. Biakinn thiang kal in Bawipa thangṭhat awk a si tiah kan rak thei hna, Bawipa biakinn thiang a phanmi tampi rak um a si. A phan kho lomi zong tampi rak um ve a si. Kal ding theih ko bu ah huam lo ruangah maw a ruang pakhatkhat dawnkhantu um ruangah a rak phan lomi zong kha rak um a si. Bawipa nih rianṭuan khawhnak a ka pek, thluachuah tampi a ka pek, damnak a ka pek. Thluachuah ṭha chin pakhat hnu pakhat ka rel tiah Bawipa chaw a simi cheuhra cheukhat zong amah Bawipa ka pek ṭhan lai tiah biakinn thiang te ah khan zarh fatin te asiloah cu chaw le va hna hmuh caan ah khan a rak pemi zong kha rak um a si. Kha lio caan zongah khan a rak pe kho ve lomi a ruang tampi nih donhkhanh in a tuah kho ve lomi zong kha rak um a si. Mi tampi nih Pathian thangṭhat kha lunglawm taktak in an tuah lio ah khan a tuah kho ve lomi zong kha rak um a si. A ruang tampi ruangah khan a rak si lai. Kha kan nunnak ṭhing kha atu caan ah hin reflection ruat ṭhan hna usih, zoh ṭhan hna usih, rel ṭhan hna usih tiah sawm kan duh ko hna. Kha kan nunnak ṭhin ah khan mi tampi cu mi tampi cu zeitluk in dah kan caan hna kha rumnak kan kawlnak ah chawva kan kawlnak ah kan rak pek hna. A ruang tampi ti ka chim lengmang mi chungah khan mi tampi cu Nizarh ni Bawipa ni a si ti kan thei i rian in i dinh khawh caan i dinh khawhnak ding um ko zongah i din loin he tiah rian a kalmi zong kha kan rak um ko hna khah. Vawlei rumnak hi rumnak kan ti tikah khan khi million in bank account ah va neih le inn lo tampi va neih hei ti bantuk phaisa chawva tampi sui le ngun tampi va neih timi lawng khi rumnak kha ka chim duhmi si lo. Heh tiah i zuam chih in Kawl hawl cawlcangh te pawl le i zuamnak te pawl zong kha ka chim duhmi kha a si. Cu vialte kan rak tuahnak ah zeitluk in dah kan caan vialte kan rak pek i Pumhzan zongah i tel kho lo, Bawipa ni zongah biakinn thiang phan kho lo. Zeitluk in dah kan nunnak ah kha thil hna nih khan a rak kan hruai. U le nau le hna, reflection hi tam deuh tam deuh van tuah ko usih. Kan nunnak ṭhing kha van ruat ṭhan deuh ko hna usih. Minung tampi hi a bik in kannih Laimi kan dirhmun ka zoh tik zongah kan i zuam ko hna. Pathian nih hin i zuam cu a kan duh ko, rianṭuan zong a kan duh ko. Chambaunak um lo tein kan herhmi vialte cawk khawh tuah khawh ding zong kha Pathian nih a kan duhpiaknak kha um ko. Sihmanhsehlaw amah Pathian philh tiangin kan i zuam ding kha cu Pathian nih a kan duhnak kha a si lo. Zumtu Laimi tampi kan nunnak ah rumnak kan kawlnak in kan caan vialte zeitluk tam dah kan rak liamter. Kan nunnak ṭhing kha ruat ṭhan ko hna usih. Cathiang ah Hi rumnak kong hi pehtlai in zeitindah kan hmuh? Phungthluk bia dal 11 caang linak ah tihin Cathiang nih a kan cawnpiaknak a um. Thihnak nih an phak ni ahcun rumnak hi a ṭhahnem lo a ti. Thihnak nih an phak ni ahcun rumnak hi a ṭhahnem lo tiah fiang taktak in Cathiang nih a kan cawnpiaknak a um. He tiah kan kawlmi rumnak te pawl, ṭhatnak te pawl, tuzarh cu tangka a hlei deuh in dollar 300 400 nei ning kan timi te pawl, biakinn thiang man phan kho lo ding tiangin a kan tuahmi vialte hna kha Cathiang nih a kan cawnpiaknak ah cun cu vialte thil kha thihnak nih a kan phak tikah khan cun zeihmanh san a tlai lo ti bak ko. Tahchunhnak pakhat in mi kong hi van chim ka duh. America ram i New York khua kong hi mi tampi nih kan theihmi a si. New York khua cu vawleicung i chawlet chawhawlnak lei financial capital khualipi a si ti zong an ti. New York khua chungah hin mirum bikbik billionaire hi 60 hrawng an um an ti. Millionaire hi ting thum le thong 50 hrawng an um an ti. New York khua cu vawleicung stock exchange timi ram rumnak nitlaklei ram vialte hna cun zeizong vialte company hna seiyung vialte tiangin chawlet chawhawlnak vialte hi stock in a kal dih cang, share in a kal dih cang. Makha vialte vulei cung pumpuluk kha stock exchange tangka an lehthalnak cu New York a si. Vawlei cungah a ngan bikmi New York Stock Exchange Nasdaq hna umnak a si. Nikhat nikhat New York khua i tangka a lut chuak hi billion billion a si. Khuaruahhar in trillion 60 tiang in New York khua i tangka aa letthalmi hi kum khat ah a si an ti. A tlawm hrimhrim lo. New York khua cu million 9 leng an umnak khualipi pakhat a si i Sydney i a let hnih dengmang kan ti lai cu. Movie tampi zong ah a cuangmi, magazine tampi zong ah kan theih kan relmi Empire State Building te pawl hna, Times Square te pawl hna, tourist tampi luhchuan duhnak hmun he khatmi zong a si. Times Square lebang cu nikhat ah hin tourist a lut chuakmi hi ting thum leng an si an ti. New York khua cu vawleicung minthang an lu an chuahnak an umnak mirum bikbik pawl an i tonnak an luhchuahnak an umnak a si. Phundang kan chim a si ahcun rumnak he a khatmi khualipi kha si. Rumnak he a khatmi khualipi a si. New York khuachung cu nazi 24 chung mei a ceu i minung an i din lo. Seh thilri, motorcar, train ti pawl zong an i din lo. Empire State Building te pawl hna cu nazi 24 chung bak kha mizapi lut chuak kho ding in an on. Times Square te pawl hna America tlawngmi paohpaoh nih New York va phak lo cu an lung si lo. Vawleicung hmunkip ka kip in America van ti ahcun New York kong tel loin a dong lo. Muslim ralhrang hmanh nih khan 9/11 lio ah khan vanlawng an i mongh i piampen sui vanlawng kha World Trade Center New York i ummi kha an va chim. Sullam a um. Hi chawlet chawhawlnak vialte New York i ummi hi kan chim khawh si ahcun America a rawk lai timi ruahchannak an rak tuahmi kha si. America chawlet chawhawlnak vialte, America rumnak vialte zong New York nih ah New York ah hin um dih, New York nih hin a tlaih dih ti tiang kha an ruahmi a si. Cu tluk i rumnak hi a khatmi khualipi cu tuchun ni ah ngaihchiatnak mitthli a luang cang. Cu tluk in a khatmi rumnak cu tuchun ni ah hin minung a king in an king cang. Times Square te pawl hna minung an um ti lo. An sizung ṭhaṭha, millionaire pawl an kainak sizung ṭhaṭha pawl, sibawi ṭhaṭha an umnak, thil le ri ṭhaṭha umnak sizung pawl, COVID-19 a zawmi pawl an thihnak hmun ah cang. Minung an thih tuk tikah hin i thlopnak hmun hna ah hin kal umnak te pawl tiang khan miruak khan khat cang i sizung leng hna ah khan motor a e khan ai telmi motor pawl kha tampi an chiah hna i miruak cu yikhe tei zong ah khan kuat nak ding um ti lo i ma cu motor pawl ah khan tibak khin an chiah hna. Cu hmanthlak pawl, cu video pawl van zoh, van hmuh tikah cun thinlung hi a nuam kho hrimhrim lo. Cu tluk i rumnak he khatmi milian ngan pawl khuansaknak an tlonlennak, fimnak, rumnak, a zeizong vialte a tlinnak hmun cu tuchun ni ah minung thong 11 leng an thihnak hmun ruak hmun ah ai chuah cang. Cuka khua i ummi minung tingkhat le thong 50 leng cu atu ah hin zual ngaingai in hi pulrai nih a tlak hna i an zawt lio a si. Cuka khua i ummi chungkhar tampi ah Italian chungkhar pakhat le bang cu hringtu an nu a van thi. A fale pahnih an thi. A dang pahnih kha fak tuk in critical condition in an thi la maw an nung lai maw timi dirhmun ah an phan. Cu bantuk an thawngpang an tuanbia cu atu hi rel cawk lo a si. Baibal ca nih a kan chimhmi thihnak nih an phak ni ahcun rumnak hi a ṭhahnem lo a timi hi New York khua kong ka ruah hrimhrim ah hin zia a hmaan tuk ṭung. Hi bia hi tuchun ni ah ziah a tlin ko ṭung ka ti. Rumnak he khatmi New York khua kha thihnak nih a van phak tikah cun cu an rumnak vialte kha zeihmanh santlai lo si ko u le nau hna. Tuchun ni ah he tiah dollar 350 tam deuh te va hmuhnak dingah kan i zuamnak kan bank khawng chung te ah khin thong hnih thum li nga te rum deuh usih tiah kan ṭannak te pawl Tuchun ni ah Mirang tampi nih inn le lo ṭhaṭha an i neih i motor ṭhaṭha an i neih i an bank khawng chungah dollar a sawm, A ting, a sing, a sang i an i neihmi vialte hna an rumnak hi thihnak nih a van phak ni hna ahcun santlai lo lawng te an si ko cang. Santlai lo lawng te an si ko cang. Cucaah Solomon siangpahrang pa nih phungchimtu ah a timi zeizong vialte hi pakpalawng lawngte pakpalawng lawngte zeizong vialte pakpalawng an si ko tiah a timi hi tuchun ni ah hin thuk deuh in ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Solomon siangpahrang cu vulei mi ah mifim bik timi a si. Pathian nih fimnak thluachuah pekmi a si. Solomon siangpahrang cu siangpahrang zong rak si. Phungchimtu dal hnihnak ah a chimmi pawl kan van rel lebang ahcun tihin kan hmuh. Zeimawzat kha ka rak rel ko lai. Keimah hi Jerusalem khua Israel mi hna siangpahrang ka rak si. Vanrang toi ah mi nih an tuahmi thil vialte hi ka hneksak hna lai i a sullam hngalh kaa zuam hna lai. Pathian nih minung kan cungah thil a kan khimhmi hi a nuam lo ngaimi a si ko. Vawleicung i an tuahmi thil vialte hi ka hmuh dih, an dihlak in pakpalawng men a si ko. Thlitu dawi bantuk men khi an si ko. A kawimi cu na dinter kho lai lo. A um lomi cu rel khawh a si lo. Keimah le keimah cu mingan ka si cang. Keimah hlan i Jerusalem a rak uktu hna nak khan a let tampi in ka fim deuh. Fimnak le hngalhnak zeidah a si ti kha ka hngalh hna ka ti. Cun fimnak le hruhnak thil hngalhthiam khawh lonak le hngalhthiam khawhnak an i dannak hi hngalh kaa zuam hrimhrim lai ka ti. Sihmanhsehlaw cucu ka ca thlitu dawi tluk ceu kha a rak si ko ti cu ka hngalh ṭhan. Zeicahtiah fimnak cu a tam deuh poah ah lungretheihnak tam deuh ngeih a si ve ko. Cun thil tam deuh hngalh poah ah tam deuh teminnak hmuh a si ve fawn ko. Kaa nuam tuah lai, lunglawmh timi hi a sullam zeidah a si ka kawl tuah lai ka ti. Sihmanhsehlaw hi zong hi pakpalawng men a si ko. Ni hi hruh a si i nuamhnak nih hin zeihmanh ṭhatnak a kan pe kho lo ti kha ka hngalh. Ka pum cu zu in ka lawmhter lai i ka lungthin in fimnak cu ka kawl lai ka ti. Cucu minung nih vawlei cung i caan tawite a nun chungah hin a tuah khawhmi thil ṭha bik a si rua lai tiah ka ruah. Rian nganpipi cu ka lim hna. Inn ka sak hna i mitsur dum kaa ser hna, dum le tlonlennak hmun kha kaa ser hna i an chungah thingthei kung a phunphun ka cin hna. Titoihnak ding ca tili ka ser hna. Salnu hna he salpa hna he kaa cawk hna i ka inn chung i a chuakmi sal zong ka ngei hna. Keimah hlanah Jerusalem i a rak ummi nih a ngeihmi nak tam deuh in cawrun hna le tuurun hna kha tampi ka ngeih hna. Cun ka ukmi hna ram siangpahrang hna rothil chung khan sui le ngun kaa pumh hna, hlasatu nu le pa he kaa chiah hna i ka duh zat in nu kha kaa ngeih hna. Ka ngan taktak ko. Jerusalem khua i a rak ummi aho nak hmanh khan ka ngan deuh ko i ka fim ngaingai fawn. Amah kong hi aa chim aa rel ṭhannak in kan hmuhmi cu zeitluk in dah a rak lianngan i a rak fim i a rak rum i khua hna ser hna a phun zakip mitsur dum tiang ai tuah i salnu salpa tampi he a ṭhu dir i nupi zong a thong tiang a rak nei ti tiang kan theih. Hi siangpahrang pa nih hin a donghnak ah a van timi cu zeidah a si tiah cun dal hnihnak caang 15 khan zeimawzat ka rak rel ṭhan rih lai i macu chungah fiang tein kan van hmuh. Mihrut cung i a tlungmi thil kha keimah cung zongah a tlung ve ko lai. Cucaah ka fim i ka fim hi zei ṭhathnemnak a um hlah i ka ti. zeihmanh ṭhathnemnak a um lo, a um hrimhrim lo. Ahohmanh hi mifim kha an hngal camcin hna lo, ahohmanh nih mihrut kha an hngal camcin ve hna lo. Hmailei ah cun kan dihlak in philh kan si ko lai, kan dihlak in kan thi lai. A fim he a hrut he kan thi dih ko lai. Cucaah nunnak hi ka caah sullam zeihmanh a ngei lo. Zeicahtiah harnak dah ti dah lo cu zeihmanh a ka pekmi a um lo. Pakpalawng men a rak si ko. Thlitu men ka rak dawi ko. A donghnak ah cun hi siangpahrang pa nih a timi cu zeitluk hmanh in mifim kan si zongah, zeitluk hmanh in milianngan kan si zongah, zeitluk hmanh in mirum kan si zongah, zeitluk hmanh in mi thlei kan si zongah, mihrut timi hna hi zong hi khan kan cungah a tlung dingmi cu ai khat ko. Mifim he mihrut he a thi ding lawngte kan si ko a ti. Cu kha a van i fian tikah cun zeizong vialte hi pakpalawng men a rak si ko, thlitu men ka rak dawi ko ti kha a chimmi a si. Tuchun ni ah hin rumnak na kawlnak ah, siṭhatnak na kawlnak ah, cu vialte na tuahnak ah nai zuamnak ah hin na tha a ba tuk ve sual maw? Na re a thei tuk ve sual maw? Solomon siangpahrang pa nih cun cu thil vialte hna cu nikhat khat ah cun a thi ding kan si ko caah hin pakpalawng lawng te an si ko ti kha a kan chimh. Phungthluk bia zongah thihnak nih an phak tikah cun rumnak cu a ṭhahnem lo ti kha a kan cawnpiak. Ku ka nau le hna, kan nunnak ṭhing cio kha tu caan ah hin reflection zoh ṭhan cio ṭhan ko hna usih. Hi phungchimtu nih a timi pakpalawng thil vialte caah hin kan caan vialte kan rak liamter sual maw? Kan rak liamter sual maw? Thlitu sawsawh hi a rak dawimi ceu kan rak sual ve maw ti kha thuk deuh in ruat ko hna usih tiah tuchun nih kan sawm ko hna. New York khua i a ummi vialte hna nih cun coronavirus an cung i a tlun hlan, thihnak nih a phak hlan hna ahcun kan rumnak, kan ṭhatnak, kan sizung hna, kan sibawi hna nih an i bochan i an hna ngam i zeihmanh nih a kan tawng kho lai lo. Kannih cu vawlei cung i rumnak khualipi kan si an ti. Tuchun ni ah thihnak nih a van phak tik hna ahcun cu vialte an rumnak, an si ṭhatnak vialte cu ṭhahnem santlai lo lawng te ah a cang ko. Kan nunnak cio hi reflection ruat ṭhan cio ko hna usih. Matthai thawngṭha dal ruk caang 30 le caang thumnak te hi tawi tein ka rak rel ṭhan lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Pathian pennak le kan Pa kan Pathian nih zumtu hna pakhat cio hi zeidah keimah hi hitihin nung ve seh, hitihin tuah ve seh ti a ka duh timi ruat lo le tuah loin kan nunnak vialte hi kar kan rak hlang sual ve maw? U le nau le hna, Khop Saba Chimanual Church hi santlai lo bik te zong khi va si ko hna usih. Pastor thawk in Khrihfa upa hna, Khrihfabu chung hruaitu vialte hna zong hi mi tluk lo santlai lo bik hi si ko hna hmanh usih. Hi Khrihfabu chungah ṭhu dirmi pakhat cio hi neihchiah chawva in siseh, fimthiamnak in siseh, mi tluk lomi, mi mi lakah hin cham a baumi si ko hna hmanh usih. Pathian pennak le Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhpiakmi a tuahmi kan si ko ahcun cu hlei i lunglawmhnak cu zeidah um hnga? Cu hlei lunglawmhnak cu zeidah um hnga? Nikhat khat ahcun kan thi te ko lai. Thihnak nih a kan phak caan ah um te ve lai. Coronavirus lawng i thihnak a si lo. Thihnak cu a phun a tam tuk. Thihnak nih a kan phak caan um te lai. Mifim zong an thi, mihrut zong an thi. Aho paoh kha a thi ding kan si. Midang vialte hna zong an thih caan a phan ve te lai. Cu tik cio ah Bawipa, Bawipa tiah aa ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo tiah Jesuh nih a chimmi hi nang le kei hi Khop Saba Chimanual Khrihfabu chungtel vialte hna Kannih tu cu Bawipa, Bawipa tiah kan aunak kha Pathian nih a kan theihpiakmi kan si ahcun cucu a sung bikmi si ko lo hme maw? Cucu a herh bikmi zong si ko lo hme maw? Kan pum cu vawlei ah kir te ko seh. Cucu Pathian bia si. Leidip i sermi kan si, leidip ah a kir ṭhan ding kan si. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak kan hmuh ahcun cucu pei maw zumtu pakhat cio i ultimate goal a nungmi Pathian kan zulhnak cu si cu. Cucu pei maw kannih caah thawhṭhan a biapit khunnak cu si cu. Cucu pei maw kannih caah cun kan hnangamnak a si cu. Mirang nih assurance an ti. Kawl nih seichia hmu an ti. Lai in cun kan hnangamnak a ti ko lai. Zumtu pakhat na sinak ah Pathian khamh hi na co ahcun cu hnangamnak cu na nei lai. Cu hnangamnak cu tuchun ah na nei maw ti kha hal kan duh. James cakuat ah fiang tein kan theihmi cu zumhnak zong cu tuahnak um lo ahcun a thimi a si ko ti. Zeidah Pathian nih tuah seh ti an duh timi kha na ruat maw? Na nunnak hi cu hlan vialte kar na rak hlannak ah hin vulei rumnak kawlnak deuh ah maw na rak pek? Amah Pathian pennak le amah Pathian duhnak deuh ah thla na rak hman. Bawipa, Bawipa, a ka timi paoh nih vancung pennak an lut lai tinak a si lo tiah Khrih Jesuh nih cun a kan khamtu nih cun fiang tein a kan ti hi. U le nau le hna, a tlai hrimhrim lo, a tlai hrimhrim lo. Atu caan hi caan ṭha si. Atu caan hi Innchung te ah kan i hrenh khumh hna i mah chungkhar te caan ṭha kan lak lio caan a si. Atu caan hi rian a ṭuanmi hna ṭuan lo awk ṭha loin a ṭuan rihmi hna ti dah lo cu sianginn zong an khar dih. Leng zongah duh tawk i chuah lo ding kan ti lio caan a si. Inn lo tangte chungah kan um lio caan a si. Hi caan ah hin kan Khrihfabu chungtel vialte hna kanmah pumpak cio kan si ah innchungkhar kan si ah kan nunnak cio hi ruat ṭhan hna usih. Reflection tuah ṭhan hna usih. Zan na ih lai ah khua van ruat tiah sawm kan duh. Nawl zong kan duh. Pathian pennak le Pathian duhnak hi a tuah hmasami man a si. Maw vulei rumnak le vulei siṭhatnak dah tha na pek deuh i na rak nun na rak kal. Caan a tlai lo unau. Caan a tlai hrimhrim lo. Ṭha tein van ruat ve law Pathian bia fiang tein kan hmuhmi cu cu Pathian duhnak kha na tuah hmasat ko si ahcun thil dang zeizong vialte zong kha pek na si ko lai ti kha si. Na nunnak kha van i ruat ṭhan ko. Reflection van i tuah ṭhan. Ka zumhmi ka Pathian hi a ka khamtu ka Pathian hi zungzal nunnak a ka petu ka Pathian hi ka thinlung dihlak in ka zum maw? Zungzal nunnak hmuhnak dingah hin hnangamnak ka nei cang maw? Zei bantuk nunnak in dah ka nun awk a si? Thuk deuh in van ruat ve law ti kha ka hin sawm kan duh ko. Thihnak in a tho ṭhanmi a kan khamhtu kan Bawipa Khrih Jesuh nih cun Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo a kan ti. Bawipa nih zumhnak lamthluan kar na hlannak ah hin a bia hngalh khawhnak in pe ve seh law na zumhnak a ṭhawnnak ding le amah he nai pehtlaihnak a fekfuannak ding caah fimnak in chap seh. Bawipa nih thluachuah in pe seh law na thinlung chungah na thinlung um ek in zungzal nunnak caah hnangamnak a neimi van si ko tiah a donghnak bik ah chim ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak te thluachuah kan pe ko seh. A si ahcun kan dihlak te kan dir ko hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i a donghnak thlacamnak in tuchun ni kan pumhnak cu kan rak donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Misual a kan dawtu kan biakmi kan Pathian kan cungah na ṭhatnak na vel a lianngan zia hi a thar in kan ruat ṭhan i Bawipa tuchun ni tiang atu caan tiang nundamnak na kan pek i nangmah cu lunglawm thanuam tein thangṭhat ṭi khawhnak caan zong na kan pek caah hi vialte cungah lunglawmh bia ka chim ṭhan i na min thiang cu kan thangṭhat ko. Bawipa ka Pathian tuchun ni kan caan hmannak vialte atu ahcun kan donghter cang lai. Bawipa ka Pathian kan nunnak cio ah hin a thar in zeitindah a liamcia caan ah ka rak nun i nangmah na duhnak a tuahmi maw ka si keimah pumsa duhnak a zul deuhmi thla ka si ti kha kan i fian khawh ṭhan i cuticun Bawipa nangmah duhnak a tuahtu kan si nangmah na hnu hi an zul kho pengtu le zei bantuk thlichia tilet tho hrang ko hmanh seh cu zumhnak fek cu aa ngeih i hmai ah kar hlangmi kan si khawh cio nak ding le zungzal nunnak na kan kamhmi cu Bawipa kan thinlung dihlak in hnangamnak he a neimi hmai ah a nungmi karhlang khomi kan si cio nak lai Bawipa ka Pathian a thar in fimnak kan pe hngalh khawhnak kan pe ko ti zong thla ka rak cam a tang rihmi kan nunnak ah hin na kut cak in kan kilveng kan zohkhenh ko Hi COVID-19 lawng si loin zawtnak phun zakip le tlangrai phun zakip le Satan rianṭuannak phun zakip accident phun zakip chung tiang zong in luatnak himnak damnak cu hi na dawtmi Khrihfabu chungtel kan dihlak te hi kan pe ko ti zong thla ka rak cam. Bawipa ka Pathian A tang rihmi kan nunnak lamthluan ah hin nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih law hmaizarh tu bantuk caan a phak tikah lunglawm tein nangmah thangṭhatṭinak cu kan ngeih khawh ṭhannak lai zong thluachuahnak kan pe ko ti zong thla ka rak cam i a tang rihmi kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte na kut cak chung ka rak in ap a ka khamtu le ka biakmi ka Pathian Khrih Jesuh min thiang bochan in thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen.